Elona. Mae'r myfyrdod sydd gyda ni heddi yn sôn am y cymeriad rhyfedd hwnnw, Steffan. Pryn yw'r cyfeiriadau Beiblaidd ato, ac eto mae e'n drysor o ddyn a'i hanes e yn ysbrydoliaeth. Mae'r darlleniad Beiblaidd i'w weld yn y 6 bennod o lyfr yr Actau, adnodau 8 dros 15, ac yna mlaen i'r 7fed bennod o'r Actau, ac mae e'n cydio wedyn ni yn adnod gynta'r 8fed bennod. Beth am ddechrau gydag Arweddi? Arglwydd, plygwn Gardyfron yn cydnabod nad oes gennym unrhyw beth i geisio dy sylw, ond ein bod yn arddel enw Iesu'n arglwydd. Wrth ddarllen hanes Steffan y Merthyr cyntaf heddiw, mae'n anodd i ni ddychmygu sut byddem wedi ymateb pe bai mae'n cael ei rhoi yn yr un sefyllfa. Cryfhau'n ffydd a rho mwy o hyder yn ein tystiolaeth. Amen. Cyfeirir at Steffan fel y Merthyr cyntaf, ac yntau wedi cael ei labyddio am ei dairineb dros Iesu. Tybed faint o ferthyron fi yn y 10awd gyntaf, heb sôn am y ganrif gyntaf ers dydd y Pentecost hwnnw. Roedd yr Eglwys Fore wedi tyfu'n sydyn ac nid oedd yr apostolion yn medru gwneud popeth roeddent yn dymuno. Yn dilyn cyfnod o weddi, etholwyd 7 o blith y cylch allanol o aelodau'r credinwyr, ac yn ei plithwythau roedd Steffan. Nodir ei rinweddau a ddaw i'r blaen, nid yn unig fel un yn gweini wrth y byrddau, ond fel person o ffydd, yn llawn o'r ysbryd glân ac yn gwneud rhyfeddodau. Tybed beth oedd rheini. Dywedir bod pobl o synagog y Libarteniaid a'r Cyreniaid wedi dod i wrando arno a methu ddeall. Cymellwyd rhywrai ddweud celwydd a hawlio bod Steffan yn cablu yn erbyn Moses a Duw. Cynhyrfwyd y bobl a gwaith Steffan aredd sylweddol o flaen yr archoffeiriad. Nodir gan Luc bod Steffan ac wyneb fel wyneb angel, a'i fod wedi gweld gogoniad Duw. Roedd y dyrfa'n anwaredd ac yn ei terfysg llybyddiwyd Steffan. Emosiwn rhyfedd a barbaredd fi'n cymell pobl i ladd eraill, heb lawer o dystiolaeth ac heb unrhyw awdurdod i wneud hynny. Clywsom am rywrain gweithredu'n orffwyll a defnyddiwyd y term lynch mobs i'w disgrifio. Pan fydd cyfraith a threfn yn syrthio i ddwylo'r gorffwyll, nid oes cyfraith a threfn yn bod o gwbl. Yn ystod y brwydrau yng Ngogledd Iwerddon, lladdodd y dyrfa 2 is-ringill, sef Derek Wood a David Hawes, am i'r dyrfa dybied ei bod yn gyfrifol am ladd y rhywrai mewn angladd un o'i pobl ddyddiau nghynt. Roedd y digwyddiad yn gwbl erchyll, ac oedd y dyrfa wedi cynddiriogi gan alar, fel ei bod yn amddial am unrhyw un a ddigwyddai fod yn y cylch, ac a ellir gael ei gysylltu gyda'r gelyn. Dar bydd sôn am ferthyrdod Steffan yn cynnig peth o brofiadau'r Eglwys Fore am 4 canrif, gan i liaws o Gristnogion gael ei lladd oherwydd ei ffydd. Mae'r un math o erledigaeth yn bosibl unrhyw bryd, beth bynnag y grefydd, ac nid oes synwyr na chyfiawnhad i'r lladd gorffwyll, ond bod y sawl a'i gwnaeth wedi colli gafel ar bwyll ac ymddwyn fel pobl wallgo. Yn anffodus,
yma yna ormod o dystiolaeth am bobl sydd yn cael eu lladd yn y flwyddyn hon. Yn rhyw wlad lle mae'r awdurdodau neu y mwyafrif am ddial ar Gristnogion. Gwaen i'r atgybied bod y math yma o ladd wedi peidio bod. Elfen bwysig arall yn yr hanes yw portread y geir o wedd angylaidd Steffan, a bod ei olwg a'i osgo yn llawn dywioldeb. Tybed, a dim yn arddangos dywioldeb yn ein bywydau, ac a wel eraill ddylanwad y dwyfol ar ein bywydau ni. Mae perygl i ni arddangos ein natur ddynol i'r byd ac nad yw ein natur ddwyfol mor amlwg â hynny. Bydd yn hawdd i'r byd weld ein dicter a'n haniddigrwydd, ein diffyg amynedd a'n casineb efallai tuag at eraill. Mae'n gofyn dewrder rhyfeddol i wynebu beirniaid sy'n chwilio mesgus i ladd person. Mae gofyn rhywbeth sydd yn fewnol, yn gryf ac yn llawn ar gyhoeddiad, fel bod y ffydd honno yn cael ei ymlygu yn un gwedd yn gymaint ac yn un geiriau. Mae dial ar dyst Iesu yn berygl o hyd. Pan garcharwyd Bonhoeffer a'i ddedfrydu farwolaeth, gwelodd y swyddogion a fi'n gorchuchwilio'r crogi ei fod yn angylaidd. Derbyniodd ei benyd heb geisio dial na gwadu ei ffydd. Pe bai ni yn gorfod sefyll lle safodd Dietrich Bonhoeffer, beth fydde'n ymateb ni? Mae'r llys cangarŵ yn fynegiad o agwedd y diafol, hyd yn oed wrth wisgo dillad pobl sy'n honni bod yn Gristnogion. Gan i wyddio. Trigarha wrth ei marglwydd fel unigolion ac fel dynoliaeth wrth dybio bod ein rhagfarnau ni yn deilwng o statws y farn nefol. Maddau i ni ein gwendidau a'n tystiolaeth llipa. Diolch am bawb sy'n edrych fel angylion gryslon mewn byd o ddichell a chasineb. Amen.